Í annað skiptið eru það sem íslenska liðið á möguleika á að tryggja sér sæti í lokakeppninni en Ísland var með í fyrsta skipti í lokakeppninni árið 2011. Tekka byrjuði betur í vikinni, skipulagðir og líkanlega sterkir, ekki nýjar fréttir. Íslenska liðið meira með boltan í upphafi leiks en hvorugt liðið að taka áhættu enda mikið í húfi. Íslenska liðið uskar vítaspyrnu á 27. mínútu. Sævar Atli Magnússon fiskaði vítið og sá svo sjálfur að framkvæma spyrnuna og skora 1-0. Matej Valenta svaraði fyrir Tjekka og jafnaði metin á 34. mínútu 1-1. Þetta var látið duga í fyrri hálfleik. Tjekkar byrjuðu betur í síðari hálfleik og voru grimmari í öllum sínum aðgerðum. Þeir náðu forystu á 71. mínútu með marki frá Václav Šek sem skallaði boltann af öryggi í netið 1-2 eftir snarpa sókn gestanna. Íslenska liðið náði ekki að svara kalli þrátt fyrir góðar tilraunir og Tjekkar í góðri stöðu í umspilinu fyrir síðari leikinn í Tékklandi. Það sem á brattan verður að sækja fyrir íslenska liði gegn sterku tekknesku liði.